Our time don reach. We don stand at 4 o'clock don knack. Make we just quickly, before we go open phone line, we get Baba Baba wey just wan just blend join cut. Sorry. We just fraternize him. Well, we just carry enter our program for now style with Walkie Talkie, MC Choose and Osas, currently Baba the Baba. Man, see Baba the Baba face now. You never. Why you dey do like this now? You know the thing. You know the thing. Go YouTube. Go YouTube. Go YouTube. You go see face. Turn your camera man. Turn camera man. Senior man. I like to see your face, sef. Make I see. Osas, you go see face, but because of time. Osas, you go see face because of time. Abeg, Baba Baba show dey come up. We go like answer one or two questions before we go open phone line. Before we go give una the gist for today. Baba Baba, how far? Yes, so wetin be the theme of your show name again? Comedy Checkup. How you take come about that name? What, well, Osas dey here, Comedy Checkup. Why you checking up? Why you checking up for comedy? Baba the Baba play card too much when he's small. Last card, check up. Nice one, nice one, nice one. So, we don too do comedy. I see comedians. I see mediocrity in the comedy industry. You know, so I come say, okay, make we check this comedy industry well. So I come say, okay, make we do Comedy Checkup. Because why? Wetin ginger me to do Comedy Checkup be say people dey use my jokes too much. Okay. I no fit travel. For instance, you wan go perform for some place, they go say they don crack your joke. For instance, yeah, if you wan go Adenuga house now, the guy Adenuga, he dey bring comedians almost every month to him house. Now, before Just to comedian crack him up. Yes, just to crack him and his friends up. Now, before any comedian go perform for there, the person wey dey in charge go say make you crack joke for am, make he hear. Okay. Yes. Because they don crack all the joke for Nigeria for that place. Ew. Now you can't go, your jokes don crack am finish there. You can't perform. You can't perform. They go say it's not funny. Somebody said this thing last weekend. Yes. Wow. So now all these things dey happen. Now you talk, they will come, they tell you say, you too like controversy. Like that is why they call me the controversial comedian. Okay. Once you say truth, they go tag you controversial, so that if they want shut you up, they go tag you controversial, so that you no go fit talk. I'll keep talking. Because na the truth I dey talk. You stand for the truth. We don get Reno Omokri for here o. Say you keep talking. I'll keep talking. So at a point, they come start to dey use me for their shows. Comedians no come dey use me for their shows again. You reach that one? Because na my joke they dey crack for there. So if you come talk, that beef come start, they no come dey use me for shows. So now I wan come do my own show. I cannot use people that will come and crack somebody's joke on my show. Since I've been fighting it. Yes, as I dey fight, make you no crack my joke. I no suppose get stage where you come crack person joke for there. So I come say, okay, make we do Comedy Checkup for the owners of the jokes. Now I no come know say na more problem I create for myself. Since I start that movement, comedians come dey attack me. Okay. Big comedians no gree endorse Comedy Checkup because they are the ones promoting these guys. That's how. Now, No, but bros, so, bros. Yeah. But you know, the truth of it is, what you're saying is correct, but no be every, whether big comedian or young comedian, na dey fall as victim wey dey use people material. Yeah. They call, in the book, they call am plagiarism now, wey dey copy people material. So how you wan take differentiate Those guys who say people's jokes have their own jokes. I'm not saying that you're not going to perform if you have said somebody's joke before. The concept is that come and crack your own jokes. Your original written joke. Your original written joke. No come test your friend joke for my show. Come and crack your own joke. That is the concept. Now, we know people wey get the jokes, and they get some jokes wey I no know. I don tell them say if you crack person joke, I go off your mic. Okay. Some comedians come, they come say, "Hey, you mean if a star now come wan test somebody?" You can't test that. The concept is you can't test anybody's joke. That is the concept. So if you're not cool with it, stay somewhere else. Comedians plenty wey get joke. Comedians plenty wey dey advocate for these things since, but they dey fear. So na me be the fearless comedian for this country. So na me decide. So I not only talk about them, say stop using my joke. I now have a platform for those that own the jokes. Those who are telling their original content. Now, we don get cases of somebody crack person joke. You come call the owner of the show. Say somebody talk my joke for your show. You come dey side that person. Now, you no gree release the video to show say the person really crack the joke there. You understand? Just to defend that person. If you crack somebody joke for Comedy Checkup, claim say na your joke. If the owner of the joke come up, come prove say na him get that joke, I go release that your video and disgrace you. Bros, na be say you go keep enough Because fight go dey that day o. Yes. Ma tell you wetin. You know say, Ma tell you wetin I don't understand wey dey happen for as comedians over time. Yeah. As me Walkie Talkie, as all of us dey like this, if we move together like this for consistently for a long time, we discover from our gists, as we dey gist now, materials dey come out. I don hear where senior colleagues say this is how this joke come out. Yes. So, but for I don hear where people dey say, ah, this joke na me form am. No be for stage o, for maybe you don go crack the material. Ah, why you crack am? But na me form am now. And you go use am. So going to stop this kind of happening. Now, this comedy check up now go come dey address. He ask question. Yes. Now, if somebody get joke, at least we should now be able to start. There's a body now. Comedy check up is now a body. Yes. Since the other people no fit do am. So we come say, okay, how you take get am? Yes. But okay, since now you first give us the history. Okay, now can you leave the joke for this person? Yes. For instance, I don write joke finish before. Come dey watch television, Kofi dey crack joke wey I just write now. Because Kofi don already crack am. I big pass to come go dey say, but then you get some comedians wey go say, because I wrote it, I still have the right to be using it. No, no, no. This is what I'm saying. Wait, wait, make I explain wetin I dey talk. Now I write am, I come watch Kofi dey crack similar joke, that same joke. The way I take write am, I come say, since Kofi don crack am, make I leave am because he don already talk am. But then you get comedians wey go say, because na me write am, we are thinking alike. I go still dey crack am dey go. So na this things we wan address. Okay. So now I leave that joke because I see Kofi crack am, which means say he don write am before me. Okay. I no go say because we are now thinking alike. Okay. I go come follow am dey drag am. Say na me I write am too. We have to let it go. Okay. So now this issue, because our fans are complaining. Dem talk a show. Kofi perform finish. The next comedian wey perform, A-list comedian crack the same joke wey Kofi crack. And he sit down for there, dey watch am when he dey perform o. Audience were like, what is the meaning of this nonsense? Now, since we're not talking about, nobody's talking about it, and I decided to talk about it. So I'm not only talking about it, I am creating a platform to address it. So that if you dey come my show, you go write your joke for paper. So you submit am. You submit. You write your joke for paper so that if you climb stage, you go write, you go perform wetin you don prepare. 'Cause no be say even that spirit, some people say spirit enter you, you come crack person joke. If you try, I go off your microphone. So, Baba the Baba, make I ask you. This is a very controversial part, unarguably. You understand? How do you intend to continue this? Now, two questions I want to ask you. Yeah. How do you intend to keep this running? Owing to the fact say me and you, we know say some A-list and B-list comedians don dey already attack this vision. You understand? How do you intend to keep it strong? That's the first question. Two, tell us about how the planning of the show dey go. We no get time, so I'm trying to, you understand? Where is it holding? What are the plans? You understand? How much the tables and let's know. I'm planning to keep it strong because people have started buying into the idea. Initially, people didn't understand jokes by the real owners until when Prince Will come fight me. Okay. People come say, oh, people dey even fight. Say they talk about. I'll tell Prince Will go perform that day o. I pray he comes to. Definitely, yes. I'll go. We'll personally invite him. He supposed come. Yeah. So that as he come fight me, people come know say, oh, people dey actually crack people joke. These guys no even get joke. They come dey even fight person, dey fight. So now the audience don dey understand them. That was, I started selling tickets from that day. People say, oh, so they dey actually thief joke. So one go watch. So now the show is on the 11th of December, this Sunday. Okay. Zaneta Hub. This Sunday, in 5 days time. Okay. Zaneta Hub, Maryland. Okay. Zaneta Hub, Maryland. Okay. Now e dey opposite Maryland Mall. Okay. E dey opposite Maryland Mall, the event center. Okay. So it's How much are your tickets? But regular. What be your timing? Wait, I'll ask Bros question before you go. Wetin be 5 p.m. for red carpet. Okay. Show start 6 p.m. Tickets regular 3,000, VIP 20,000, VVIP 50,000, table for 500,000, table for 10, 500,000. Okay. Is your 6 p.m. your 6 p.m.? Yes. I know comedy shows wey be say they go tell you 6 p.m., 8 o'clock show never start, and Lagosians are not happy now, judging with the situation. The hall, they off their gen by 10 o'clock. Okay. And me, I no dey like night shows. Okay. I no dey tell people dey come. No be because of the fight. No be fight. No, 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 no. I no dey like. No, no. I just, See. I just want to, I just don't like for generator head o. No, no. Funny enough, they go out there, they come with Benin boys. Make I explain myself. Funny enough, nobody go come there come crack person joke because all the guys wey dey crack for joke, on your bill. They dey fear now. Okay. People are now scared because if you crack person joke, they go embarrass you. Okay. E just be like this. E just be like say Just like this campaign, one politician wey everybody like. If you talk against that guy somewhere, somebody fit beat you. Yeah. So now, so the comedians are now scared because a lot of the comedians on my bill have been accused of stealing people's jokes. Okay. So they are coming that day with their pen and paper for the one wey dem don write. Okay. Crack am for there. Dem dey come Okay, Baba the Baba, e get any comedian wey you know on your own, you know say this person no get, e no dey original. Let's use the word because we're looking at originality now. Yeah. In place of say, okay, they are stealing joke. Wey you know say, okay, this person, you don look am over time, this person no dey original. Wey you feel say, okay, e don come meet you for your show, say I wan perform, you tell am say no, because if you don see anybody like that. E get one particular guy wey all of us know say no dey original. E dey always chat me up. How is the show going? How's the planning? I say fine. He wan text, I say wan perform. He can't perform. He can't perform. I know many comedians wey I know say no dey original at all. They can't perform. I will embarrass you. Okay, Baba, Baba, I know say from the beginning when Finally, no, ma congratulate, ma Baba the Baba, because this cause wey Baba the Baba dey actually dey push is a very difficult cause. Yeah, it's a very difficult cause, and also unless people see am from the right perspective of life, especially we be comedians, see am say, "Ah, this thing wey this bros dey talk so na very, it's a very good thing. It's helping you become creative and become original as an entertainer." Yes. Unless people see am from that angle, e go dey more of being a battle and being correction. Our gist for here. If you are a comedian, from here, Walkie Talkie, we dey talk am na over time. From our show, we dey get material now. Yes. From our show, we dey get people, even some comedians wey dey listen go tell you say, you go hear somebody talk wetin normal. This what we do here are everyday happenings. Yeah. Then hear somebody dey use am somewhere. So it takes integrity, like wetin Baba the Baba do say, yes, say bros use material, and come say, okay, as far bros don use this material, I cancel am. I no go use am again. So man leave am. So it takes integrity to do that. And man no lie you, I no go call name. I get one bros, na bros, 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 na very big bros. One day he don call me, say, "Osas," he say, "No vex o, e get one of your material wey I don use o, and I dey use am o." You understand? Yeah. As he tell me, I say, "No problem now." I say, "Use am." I say, "Make use am." Not that I don't use it. I go ask am, yeah. I go ask am where you use am. Man, no, na event. He say no, say na for show. Na show, na him crack am. But I acknowledge the fact that he was able to come to me and tell me, "I've used this material, or I want to use it." He say, I say, "Man, no vex." So say he like the material, he dey use am. So, but it takes integrity to get to that place. Yes. To be able to do that. Baba the Baba, it's not going to be an easy movement, but over time, we comedians and even audience go understand what it is. But plagiarism The audience don dey understand am now. After this fight,